Tusarneqai tamassi. Immaqa tusareersimassavarsi nualluut aamma coronavirusimik taasagaat inunnik nappaalatsitsisoq. Taanna akiorniarlugu nakorsat politiillu suleqatigiipput. Uagut aamma ikioqatigiissinnaavugut. Taamaasillutami nualluut coronavirusi ingalassimatissinnaavarput. Nalunngilisiuk virusi silaannakkut assamminnikkut atortullu attuuanerisigut tuniluuttartoq? Soorlu pinnguarsimagaanni, immaqaluunniit pinnguaqateqarsimagaanni. Assersuuteqassaagut. Siullermik puugutaq imermik immissavarsi. Qasilitsut atussavasi. Aamma qaqorsaat atussavarsi. Qasilitsummigooq bakteriaapput virusiullutillu. Isiinnatsinnik takusinnaanngisatsinnik taamatut katersuuttarput. Tikersi qaqorsaaseqqaarnagu imermut misussavarsi. Takusinnaavarsi virusiutittuusaakkagut ingerlaannaq nippussuuttut. Tikersimi silillugu qaqorsaaseriarsiuk. Qaqorsaatip virusip ingalassimatippai. Taamaammat assasi qaqorsaaserluarlugit asakulassavasi kiinnasilu attuuanaveersaarlugit. Takutilerparput qanoq iliorsinnaanersusi. Siullermik assatit masatsikkit. Qaqorsaaserit. Itummatit asalluakkit. Inussavit sinai tagiartorluakkit. Kullutit mininnagit. Kukitit inussavillu nuui aamma eqqaamassavatit. Assatit allarteriarlugit imeq allaru atorlugu kuutsikkunnaassavat. Eqqaamallugu apeqqutissaqaraangassi inersimasut aperisinnaajuaannarassigit. Aamma Tusaannga sulisut apeqquteqarfigisinnaajuaannarpasi 80 11 80-imut sianernikkut, 1899-imulluunniit SMS-ernikkut. Ai tamassi, ullumikkut tukassuarpugut. Kisianni torarsaavunga, atuakkat assigiinngitsut atuaqattaarnikuugakkit ulluni kingullerni. Ullumikkut kisimiikkallarpunga, Neeparnuuna HH-lu peqanngillat. Taamaakkaluartoq allamik aggertoqartussaavoq. Takunikuunngilarsi kisianni maaneeqatigisalertussaavaatigut. Taanna inuk eqqartugara atia taanianngilara, erniinnaq takussavarsi. Immaqa nipaa tusaareernikuuarsi raatiukkut CD-kkulluunniit. Uanga meeraallunga peroriartorpunga erinarsortoq tusarnaartuaannarlugu. Kisimiilluni erinarsorneq ajorpoq, qatanngutini erinarsoqatigisarpai. Erniinnaq takussajunnarsivarsi. Kingullermimaannaajuna suna eqqartoripput. Nå, usimana, Kalaallit Nunaat. Tassa nunarput kingullermik ilisaritipparput. Nunarpummaannaajuna soqartormaanna. Paasivarput nunarput, nunarsuarmi tamani, qeqertanit tamanit anginersaasoq. Taava aamma atserneqarnikuuvoq qallunaatut. Siullerpaamik qallunaatsiaat atsersimavaat Grønland. Taanna ukioq 900-kkunnili pisimavoq, qangarujorujorujorujussuaq. Grønland isumaqarami ila nuna qorsooqqissoq. Taava ila eqqumiikkami uffa nunarput aputeqartorujussuusartoq ukiukkut, taavalu atlassimi nunap assinganik takugaangatigu qaqortuinnaaviusarluni. Taava sooruna Grønland, sooruna qorsooqqitsikkaat. Tassani paasivarput qallunaatsiaanngooq nunatta kujataa tikeqqaramikku. Takusaat siulleq tassaasimasoq nuna qorsooqqissupilussuaq. Ila aasakkut nunatta kujataa qorsooqqittarnermut. Taamaammat atsersimavaat Grønland. Aamma tuluttut Greenland. Green, grøn, qorsorpaluttoq. Ila eqqumiik. Ullumikkut suna sammissanerparput eqqaamanngilara. Naamik, Boxermaannaa kasuttortarpoq. Kisianni takulaariarlugu imaqarnersoq. Soqami. Immaqa uatsik kasuttoriarpat. Kasuttorpoq. Sunamita. Immaqa tassaniittoqalersimassaaq. Aajana. Qanoq allassimanersoq atuarsinnaavisiuk? Aana. A, sa, ne, ri. Arsarnerit. Ilissi takunikuuisigit? Uanga ukiukkut takujuaannangajappakka immaqa allaaqqitsillugu unnukkullu. Qalipaatai eqqaamasakka malillugit qorsorpaluttuupput, tunguusat, tungujortut, eqqaamanngilara. Arsarnerit pillugit ilanngutassiaqarpoq. Taanna takugutsigu immaqa arsarnerit paasisaqarfiginerulaassavagut. Inoqatikka. Ullumikkut uani ilanngutassiami eqqartussavara sooruna arsarneqartartugut. Tamatta peroriartornitsinni takujuartarnikuuagut taakkua tassa qilammi pikani qalipaatigissorsuit allanngorartuartut. Ilaanni qorsorpalullutik, ilaanni aappalullutik, ilaanni tunguusaallutik, ilaannilu immaqa aamma tungujungajassinnaasarlutik. Tassa taakku ullumikkut eqqartugassakka. Arsarnerit. Siullermik qanga inuit upperisaat aallaavigalugit arsarnerit eqqartulaassavakka. Oqaaseq arsarnerit tusaaginnarlugu paasinarpoq qanoq isumaqarnersoq. Tassa taakku kikkuugaluarnersut tappikani qilammi arsartut. Upperisatoqqavut aallaavigalugit arsarnerit tassaapput inuit siulivut toqunikut aarrup niaquanik arsaattut. Upperisatoqqatsinni alutornarnerpaat ilagisarpaat inuit toqunikut pillugit oqaluttuaataat. Inuunerup kingorna susoqassanersoq naluneqartarpoq. Apeqqutaasarsimagamigooq nunarsuarmi inuit uumagallarnerminni qanoq inuusimanersut, qanorlu toqusimanersut. Uanilu tassa qilak, qilammilu arsarnerit toqoreernerup kingorna angerlarfiit imaluunniit apuuffissat ilagisarsimavaat. Akilinermiut arsarnerit pillugit oqaluttuaat ataaseq ilanngutilaassavara. Nunarsuarmigooq imarsuarmiluunniit inuuneq unikkaangat tassa toqugaangatta Qilammunngooq pikunga aqquteqarpoq Amitsuaraq ulorianartorujussuaq. Inuillu toqunikut tassuuna aqqutikkut Amitsuaqqakkut ingerlasarput. Toqusulli kikkulluunniit tamarmik tassuuna ingerlasinnaanngillat. Taakkugooq tassanngaannartumik toqusimasut taamaallaat tassuuna ingerlasarput. Anersaat toqunikut taakku qullermik qaammaqqusiisussamik ikitsisarput, apuuttussat tullinnguuttut aqqutissiuunniarlugit. Qullillu tassa taakkuupput arsarnerit. Ilaannigooq aamma soorlu uinniarpalungajattumik nipeqarsinnaasartut. Tassaappunngooq siulitta qilammiut nunarsuarmiittugut oqaloqatiginiarsarigaatigut. Taamaattuminngooq uinniarsuttarput oqalunneri akiniarlugit. Arsarnerit taamannak assigiinngitsunik oqaluttuarineqartarneri immaqa inuit nunaanni amerlanerpaapput. Oqaluttuallu tamakkua toqup kingorna susoqassaneranut attuumassuteqakajuttarput uagut inuit upperisavut aallaavigalugit. Sumimi ilaa aamma anersaat qilammi aarrup niaquani arsaattut tusassagaluaratsigit. Uanilu ilanngutassiami eqqartoreerpakka arsarnerit taakkulu oqaluttuassartamaninnguit. Maaniiqatigisartagassarput ilisaritilerpara. Piareerpisi? Ataaseq, marluk, pingasut. Tada! Hej. Hej, meeqqat. Imminut ilisaritilaarsinnaavit? Ja. Ivanamik ateqarpunga. 28-nullu ukioqarlunga. Immaqa amerlasuut ilisarisinnaavaannga. Soormaannaajuna? Erinarsortarama. Sumi? Meeraallunga erinarsortarnikuuvunga qatanngutikka marluk ilagalugit. Ateqarluta Olsen Kids. Yay! Yay! Uanga meeraallunga tusarnaarsuartarnikuuassi. Aamma ullumikkut suli raatiukkoortitsigaangatta, raatiukkut aallakaatitsigaangatta meeqqanut. Aamma Olsen Kidsikkut appittarpagut. Nuannareqigassi. Ja, nuannarnermummi. Ivana, ullumikkujuna arsarnerit eqqartorikka. Illit arsarnernik takoreernikuuit? Ja, unnukkut allaaqqikkaangat ukiukkut isiginnaartarpakka. Takugaangakkit susarpit? Qummut isiginnaarujoortarpakka. Ilaannikkut uinngiarsulaartarpunga. Sooruna? Aalanerulaalertaraminga. Naa, usimaanna. Taava uinngiarsoraanni soorlu aalanerusartut. Uanga meeraallunga isumaqartarnikuuvunga arsarnerit tassaasut qungasequt siilikiusoq angisoorujorujorujussuaq qilammi aalarujoortoq. Aamma nalunngilara Kinamiut oqaluttuatoqaanni. Oqartarput Kinamiut qangarujorujussuarooq. Uumasorujussuit draget, eqqaamavisigit suunersut. Dragerujussuit qaasuttut, ajunngitsut ajortullu imminnut unammersuarpaasut, taava arsarnerit tassaasut innermik anitsinerat. Wow. Taava immaqa inneq qorsorpaluttuulluni. Ila alutornaq. Wow. Ivana, maluginiarpara guitarimik nassartutit. Sooruna nassarit? Tassa paaseriarakku arsarnerit samminiarisi erinnami nuannarisannik atuerusukkama. Taanna inukkua tungaat Iisaavara Petrussenip erinniaa atilik Arsarnerit. Tusaalaartigu. Qaa. Ilaanni una misigisama ila eqqartulaarniariga pisorusaartillunga takusimasara pavunga qiliarama qummut qissimikkama takusorisamatunga pavunga qiliarpara pavani qutseqisumik arsarnerit ingerlasut tupigussutigalugit malittariinnalerpakka. arsarneri. Ilaanniuna misigisama ila eqqartulaarniariga pisorusaartillunga takusimasara. Siulimaana arsarnera isiginnaariga qutaqisumik angumersanngivik arsarneri, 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 aapakku arsarneri. Torraqquian. Illit qilak isigigaangakku, ila arsarnerit takusarpagut, taanna eqqartoreerparput. Aamma illit allanik maluginiagaqartarpit? Suu, takusarpakka ullukkut seqineq. Ja. Unnukkut qaammat. Ja. Aamma taanna takunikuuara. Taava aamma ullorissat. Ullorissat. Amerlasoorpassuit. Ja. Soormita taama amerlatigisut. Ila. Nalunngiliuk ullorissat atsersorneqartartut? No. Ilai taagulaassavakka. Takulaassavarput titartalaarlugit. Uani takutilaassavara arsarnerit qanoq pinngortarnersut. Aajuna seqineq. Mikineeraarsuarlu uaniippoq nunarsuaq. Arsarnerit ilisimatusarnerup silarsuaaniit eqqartulaassagaanni taakku tassaapput seqernup qinngornerata tunniuttagai nunarsuup silaannaa naapikkaangagu qalipaatip pilersartut. Naapinnerallu nunarsuarmiit qummut 100 kilometerit missaanni qutsitsigisumi pisarpoq. Taamatullu arsarnerit pinngortarput. Nalunngiliuk ullorissat atserneqartartut? Assigiinngitsorpassuupput. Sisamalli assersuutigissavakka. Uisorilanerpaaq siulliutissavara. Tassaavorlu Qaasuitsup Ulloriaa. Sanianiipporlu Ursa Minor, qallunaatut Lille Bjørnimik taaneqartartoq. Ursa Minor asaluusanut assingulaartorujussuuvoq kisianni allaaneruvoq. Ataatungaanilu ullorissanik allaanernik aamma titartaalaassaanga. Tassa asaluusat. Qallunaatut Karlsvognimik taaneqartarpoq. Tuluttullu The Big Dipper. Tassa oqareernittut asaluusat Ursa Minorilu assigiingajapput. Kisianni asaluusat ersarinnerusarput. Aamma immaqa ilisarisinnaassavasi ullorissat sanileriit pingasut. Taakku tassaapput kunngi pingasut. Qallunaatut taasarpaat Orions bælte, kalaallisut nutsiinnarlugu Orionip qitequtaa. Kisianni uagut taasarpagut kunngit pingasut. Oqareernittut ullorissat atserneqartarput. Atserneqarnikullu 88-iupput. Taakkunanngalu sisamat takutereerpakka. Ila alutornaq atii. Assut. Tulliani uanga unnukkut imaluunniit silataartillugu aniguma allaaqqippat ullorissallu takulluarsinnaallugit. Taava misissussavakka sorliit sorliunersut. Taava ullumikkut aamma ilikkakkagut assigiinngilaartorujussuupput. Imaluunniit tamarmik qilammiikkaluarlutik. Arsarnerit taavalu ullorissat. Paasivarput upperisatoqqavut uagut inuit. Aallaavigalugit arsarnerit tassaasunngooq siulivut toqunikut aarrup tuuaavanik arsaattut. Wow. Ila alutornaq. Taava aamma Kinamiut upperisatoqaat malillugu tassaappunngooq uumasorujussuit, draget marluullutik ajunngitsoq ajortorlu. Imminnut unammisut taava innermik anitsisaqattaarlutik, tulleriiaallutik. Taavalu arsarneri tassaallutik uumasorujussuit innermik anitsinerat. Alutornartorujorujussuuvoq. Assut. Taava ullorissat aamma paasisaqarfigeriaratsigit pingaarnertulli maaneeqatigisalertussaasarput tassaasoq Ivana. Yay. Erinarsorpoq ilisaritipparpullu. Yay. Nuann. Neriuppunga ullumikkut uattulli paasisaqangaatsiartusi. Tullianimita suna ilaa sammissavarput. Inoqatikka tulliani takuss. Takuss.